Johan. Oh. Mana adi sogok, adi? Anak kedahné seriat-seriut to, kéngkén. Anak sing ujung-ujung adi sogok. Sing. Kéné cara acara ngiring selawé. Betul. Serendeng, kéto pesan nyerendeng samping. Kéto makananné. Boleh kalau pesan tawang. Nah, nepang. Nak kramané, nak batas kecil, pang inget. Tuh, nah. Jadi, kuring pasang di madan tuah besik gati. Paunduk perurungan pajejalan makadi bapa, yan raosang madan ulih madan dauh, ulih madan surat, nak ada masih. Nak ada tepuk pemangku. Kawé katimu. Sengkala madané, makadi ala tepuk pemangku sing kéto, sengkala masih madané. Makadi wasta asal bebekié madan ngaukin ngénggalang bemadan lain. Sing bisa madan mapiorah apa né madan bener, cén ketepet, cén ketepet. Sing taén. Hék! Bos. Terus beneket di pemargi mara rasa ngerti ané madané. Ditu ané madan makadi wasta, ya, dugané ento bapa nak jaket tu ané madan mitikitin. Yat naén ané madan wengi-wengi kéto, makadi wasta dugan. Pang bisa masih yatna kén déwék. Ah, wah sing lakar kén angin. Itu dadiné madan perurungan. Sing dadi pemadan perurungan. Nah, jani yén angklung madan pailenan kemari perurungan pejalan bapa, nak bejangkep nilai. Kerajaan abesik ngetang to. Di dalam abesik, kerajaan abesik. Bin pidan aturan. Jawali tadi. Bin abesik, da nyén tanduiné bapa nak joh né, adi bisa joh dih madan pemargi. Manipuan yén pijawali di Parahyangan Cekok di Pura Lebah. Bang, bapa. Bapa nak sesai ngampet wéntenan Ida, mapan Ida ané madan manugrahin pailen-ilen pemarginé. Ngamet tetep bapa mabakti sing taén kayu pangancang pemarginé, timpang siuné bapa nyengkala mawanang. Kayu.